President William Ruto nĩwaminũkĩlĩĩlya ndambũka yake ya mĩthenya ĩtano kauntinĩ ya Nyeri na Kiambu, vala weetĩkĩla kana yĩla ũkasindwa mwakanĩ wa 2027 akenũka mũsyĩ akaĩme. Nĩwaelesya kana ene nthĩ nĩmamũnengete wĩa na makeethĩwa matonya kũũsisya ũthũkũmi wake tũtanavika ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027, ayasya vai vata wa atongoi kwĩthĩwa na vitina katĩ katĩ woo. Ĩngĩ, Ruto nĩwakũlya ene nthĩ na atongoi manewe ndaĩa, ayasya ĩvinda ya kũkũna siasa yavika ikakũnwa, ĩndĩ yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Eatĩanĩte na atongoi kauta evo mũnini wake Kithure Kindiki, seneta wa Matinga na angĩ aingĩ. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Si muliniambia nipange mambo ya kilimo? Bei ya mbolea si imeteremka kutoka 7,000 mpaka 2,500? President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwaumbũla wandanĩ kana akeetĩkĩlana na wendi wa Kenya twavika mwakanĩ wa 2027, aiweta kana ketha Kenya makasakũana na aisindwa, akenũka akaĩme, ĩndĩ ketha Kenya makamũsakũa ĩngĩ ta president wa nthĩ ĩĩ, akaendeesya wĩa wake ta president nĩ kenda kũminũkĩlĩlya tamu yake. Mimi ile mulinipatia, mkaniambia enda nyorosha elimu. Elimu nimenyorosha, nimeweka CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET, kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Nisipopita, mimi naenda kulima. Hakuna problem. Ama namna gani jameni? Aineena kavindanĩ kala weetha iminũkĩlya ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ, vala wĩthĩĩtwe vo mĩthenya ĩtano, ũmũnthĩ ĩvika kaundinĩ ya Nyeri na Kiambu, nĩwaweta kana Akenya ta mamanengie wĩa, na nĩmo makamamakĩa twavika mwakanĩ wa 2027, ayenda atongoi maekane na siasa sya ũthũ na ithokoo kwa oyu. Tafadhali, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, nyinyi ndio mmetupatia hizi kazi. Si mmetupatia MCA kazi, mkapatia mbunge, mkapatia gavana, mkanipatia kazi. Si kila mtu afanye kazi jameni? Si kuna siku mtatufanyisha mtihani? Ama namna gani? Si 2027 mtatufanyisha mtihani? Si ule atapita mtihani ataendelea? Na ule ataanguka mtihani si aende alime? Iko shida gani? Si nyinyi ndio mtanyorosha maneno? So, sikizeni, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya kusumbua wananchi na fujo, hakuna haja ya kusumbua wananchi na vita na fitina. Wacha kila mtu afanye kazi ile alipewa. Nĩwakũlya ĩngĩ atongoi manenge ndaĩa mwene nthĩ ĩvinda ya siasa yavika makalika ĩngĩ kĩwanzanĩ kwa oyu nĩ maendeeo. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki, o ũndũ ũmwe na seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga, katĩ wa ndongoi ingĩ. Sisi, maneno ya siasa, tunajua ikifika, tutapiga siasa wakati huo, lakini kwa sasa tuhudumie wananchi, tuheshimu wananchi, tuheshimu viongozi wote, ili tukuwe na nafasi nzuri ya kushughulikia yale maneno ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa Nyeri na wananchi wa Mount Kenya na wananchi wa Kenya kwa jumla. Kwa huu muda hamna siasa, ni kuja kuleta maendeleo. No atĩrĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ, ndĩramwĩrire huko ya Mũgĩkũyũ rĩ, ĩtegagwo rĩrĩa ĩraikia, kana tiguo? Your Excellency, vile nimewaambia, hapa Nyeri kuna vilabu tofauti za kandanda, na nataka hawa vijana tuwashikilie, ndio Your Excellency waweze kuendesha talanta yao. Na nikimalizia, Your Excellency, hivi vilabu, kuna vilabu kubwa na ndogo, na tunataka tuwashikilie wote. Si mnajua nikiwa hapa niko nyumbani? Hiyo kazi rais ametangaza na ile tumeanza, ni mimi nitasongesha mbele. Kwa hivyo naomba mtuunge mkono, rais aungwe mkono, ndio kazi tumalize tukiwa pamo. Watu wa Miarĩro hawatoshei huko Asian Quarter, na tunaomba utujengee sheds ndio waache kunyeshewa. Joseph Gĩtheka ngĩlipotea vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.